эжымни һэлдин сагаан дэлхэй дээрэ һэлүүр энхэ, солбон габшагай, этигэл дүүрэн хүсэн түгэс ажаһууха арюухан. Элдин ногоон дэлхэй дээрэ эмниг хүлэгэй табаран доро эрын хонгёо дуу дуулан ажаһууха арюухан. Элдин сэнхир дэлхэй дээрэ эжэл энэгэй харасын түлөө эгээл һайхан шүлэг зохёон ажаһууха арюухан. Элдин жаргал дэлхэй дээрэ элшэ гэгээн даран доро эжы абын юрөөл түхөөн ажаһууха арюухан. Элдин ягаан дэлхэй дээрэ эгүүридэ хэрэгэй жолоо баряад, эгээл хүнэй жаргал эдлэн ажаһууха арюухан. Урагшаа, минии поезд! Залуу наһанайм поезд! Һуняар мананай бурьян соогуур, хүбшэ тайгын хүлгөөн соогуур, уһа голой урасхал дээгүүр, сэсэг набшын түбөө дээгүүр, һууган дэлхэйн умарюун дээгүүр, алтан наранай хонхын дуун соо, алдар солын амисхаал худар аянгатан ханхиныш, минии поезд! Эдир наһанайм поезд!